Тӑван ял чысне, сумне упраса хӑварса аталантарас тӗллевпе Чӑваш Енри тӗрлӗ тӑрӑхра ҫулсерен ял уявӗсем йӗркелеҫҫӗ. Элӗк районӗнчи Тӑвӑш Юнтапа ялӗнче пурӑнакансем те ырӑ йӑлана тытса пыраҫҫӗ. Ялӗ пысӑк мар, 38 килте 67 ҫын пурӑнать. Уявра ӗҫлеме те, савӑнма та пӗлнине ҫирӗплетрӗҫ вӗсем. Тӑвӑш Юнтапара пурӑнакансем ял уявне чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Кашниех ӑна ҫӳллӗ шайра йӗркелесе ирттерес тесе тӑрӑшать. Уяв лапамне ал ӗҫ хатӗрӗсемпе илемлетнӗ, апат-ҫимӗҫпе пуянлатнӑ. Ӗлӗкхи йӑласене сума сӑваҫҫӗ кунта. Хӑвна иртнӗ ӗмӗре лекнӗн туятӑн. Кунта пир тӗртме, сӑра вӗретме, шӳрпе пӗҫерме вӗренме те май пур. Пӗрисем кӗрепле тытса утӑ тавӑраҫҫӗ, теприсем юнашар лапамра вӑйӑ выляҫҫӗ. Тутлӑ шӳрпе ҫиме чӗнеҫҫӗ. Тӗрӗссипех лайӑх. Кунта пурӑнакансем ял историйӗпе те кӑсӑкланаҫҫӗ. Аслисем ачасене паллӑ пулӑмсем пирки каласа пама яланах хавас. Ял-йыш авалхи йӑласене, тумтире, ӗҫ хатӗрӗсене упраса хӑварни те мӗне тӑрать. Ҫакӑ пӗтӗмпех несӗлсене сума сунипе ҫыхӑннӑ. Эп ҫак ялта ҫуралнӑ, ҫак ялта ӳснӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ял маншӑн ҫав тери хаклӑ. Чӑваш Енри кашни ял хӑйне евӗрлӗ. Чи кирли хӑв ҫуралнӑ тӑрӑха манмалла мар. Тӑван ял вӑй-хӑват парать, хавхалану кӳрет. Ҫакна Тӑвӑш Юнтапасем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа малашне те ырӑ йӑлана аталантарма шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юрий Корнилов.